Ano po ang sa indong nako ang leksyon sa pig-agyan ng pandemya? Kung kamo po swerteho na maging konsihal, ano pong legislasyon ang sa indong ipapasar para mas lalo maging responsive ang lokal na gobyerno? Salamat po sir sa indong kaputan. Bali magayunong pong apot, lalong-lalo na hanggang ngunyan sa pandemya man garari kita. So gabus kita, daiman aram na maabot ining pandemya sa tuya. So warang nag-expect na mangyayari ini na gabus kita ngunyan naka-face mask. So siguro ang pinakamagayo na nagibuhon kung sakali ako matawanan kitsansa is mag-train pa kitang mga health workers, dagdagan tang kaaraman ninda, ibababa ta sa barangay kung ano sa mga pangingipuan ninda. So at least madagdagan ang facilities digdi sa mga barangay clinic, siguro iyon ang magayon na nagibuhon ta. Tanganing mapuon kita mismo sa barangay na pag-abot kang oras, aram na ninda kung siguro kung ano ang gigibuhon ninda. As in, sa mga masunod pang maabot na panahon, mapapakinabangan tayo ning mga pag-upgrade kang sa indang mga ekipahe. Tanganing pag-abot kang oras, sa barangay pa sana, natitrita na. So, kung ano man ang namamatian kang mga kabarangay ta, kumbaga, kung sakali na ini mag-elevate pa sa mas maraot na pangyayari, at least may nagibo na kita ang first aid, duman pa sana sa barangay ta. So at least tututukan ta po na maaraman ta kung ano ang mga kakulangan sa barangay, lalong-lalo na pag-abot sa health. Tanganing duman man po kita matutok. Salamat po, Giraray. Bali, follow up ito sa kaputan ni News Manager Mardila with regards to COVID. Albay, to include Legazpi, mantinidong nasa alert level 2, mientras daan Catanduanes and Naga alert level 1. Because dakol pa ang dai nababakunahan digdi sa tuya. So, if in case tabi kamo makakulukar sa sanggunian pang lungsod, anong mga legislation ang pwedeng ipasar to encourage those unvaccinated persons na magpabakuna, tanganing mapalangkaw ang vaccination rate and makamtanta suping mamautang target population and may baba sa alert level 1 ang sa tuyang syudad. Tanganing makairo-iro na ang ekonomiya, negosyo, etc. sa mga aki makalaog na sa klase. Sa kuya po ang magayuno na ordinansa na pwede tang ipasar kung sakali ako matatawanan kitsansa. Ining mga dai pa bakunado, siguro iranita palalo sa indang mga vaccination area as in dublihon ta ang information na itataw sa inda. Siguro paano iba-iba ang mga informasyon na natataw sa inda na bako man talaga totoo na talagang nagpapadipisil pa sa inda sa pagdesisyon kung nga ta sinda day pa dapat na nagpapabaksin hanggang sa ngunyan. So siguro information dissemination sa barangay ibababa ta as in makumbinsi isinda na magpabaksin. Taini pong pagbakuna, importante yun po, tanganing matapos na ining pandemya, as in sa Giraray po, na matunong na ang pag-spread kayo ng virus. Tamaski po paano, igwaman Giraray kitang kasungon yan. So, day pa talaga kita kumbinsido na talagang wara na ining virus na ini. So, at least totally mawara ining vaccine na ini. Kung kita sa sadiri ta magkasaro, as in, makakreate kita sarong ordinansa na matutok digdi pag-abot kang oras. Salamat po. Now, saro sa mga tigpa para reklamo ka itong mga kababayan sa Legazpi is yung bako masyadong di kalidad as in sufficient ng tubig inumun. Kung kamo po mailihir, ano po ang sa inyong gigibuhong legislative action para mas ma-improve ta ang serbisyo kan tubig na inumun ta digdi po sa Legazpi? Sa problema digdi sa tubig, sabihan ta ng aloy na ining tigmamati kan sa tuyang mga parting sa Legazpi. As in sa bulod na area na kuminsan kulang ang supply, kuminsan mati. Ngunyan po, tigbasa ko man po siguro, so sarong page duman kang water filtrating system. Kung ata nagkakaigwang ati ang tubig o kung ata nag-ati, maski po sabihin ta ng malinig ang tigkukuhaan ng tubig, pag-abot kang oras, kung ang tigaagihan po kayo ng mga tubo is medyo luma na, talagang nag-aatiwan po. So siguro, dakol na proseso or aloy na proseso ang
linig po kay ni bako lang po siguro ini magigibo sa sarong aldaw o kung sa sarong taon. Pag-abot po kang oras na siguro ini magluma na naman, dapat po siguro ang pinaka magayon tanggibuhon kung sakaling matawanan kitsansa na magka-implementar kita na at least may maintenance kitang tigigibo monthly digdi sa mga tubo na tigaagihan kan tubig. Tanganing maski po so sources po kay ni malinig pag-abot sa tubong tigaagihan maati man giraray useless po maski po ang source kay ning mga water station talagang malinig. So, tubo ng tigaagihan ninda dapat iyo po itong i-maintain ta. Lalo-lalo na po digdi sa may parling sentro tadakol po kitang tigaayos na kalsada. Salamat po. Follow-up naman manungod sa tubig tabi. Sabi ni City Councilor Barizo na sa mga sources of water dyan sa may pamitisan kan bukid nagbababa na. Is it because of quarry operation and environmental denudation, porotulnaan mga kahoy dyan sa mga aguho, etc. na dai na kinagsasagum kan tubig. So if in case tabi, makasulit ka for your third term, anong pilit ang gibuhon, tanganing sa water source, dyan sa bukid, makasulit giraray, and ko kitaki source of water, na pwedeng pabuluson giraray digdi. Bako na itong suali sa yawa mismo na filter sa nakan anong ngaran kayo ni so water provider ta na although filtered nga ni pero dito pa masiguro na baka may mga bakterya pa yan na can cause hilang sa tuya. That's why so iba instead na gamiton so tubig sa water district nagbabakal kay sa mga water station at least purified iyon na pigagamit for drinking purposes tabi. Iyan ang depleted ng source. Kung makatuka ka mo tabi dyan sa pwesto, anong pilit ang gibuhon na lakdang to preserve water resources dyan, considering na may wasan ang quarry dyan, tapos denuded na ang kabubulden sa pamitisan kan bukid. That's why it seems na sa water resource minaibabaw na. Sa giraray, bago ko po simbagon so apot, gusto ko lang po sigurong ito ang credits sa tuyang local government ko niyan, ta sa aksyon na ginibo ninda, digdi sa pagpundok ang quarry. Tanganing mapanatili ta po ang resources na nakukuha ta dyan. So ang aksyon na ginibo ninda, siguro po, dapat ta po ining doblehon pa. Tanganing pag-abot kang oras, suportahan ta po na ining mga natural resources na nakuha ta, lalong-lalo na ang maprotekta sa tuya pag-abot kang oras, lalong-lalo na ining mga tigkakuhaan takang water station, kining sa mga supplies kan tubig sa Legazpi, maprotektahan ta pa. Siguro ining sarong lakdang na pagpapundo kang mga quarry digdi sa Legazpi, bako lang siguro sa Legazpi sa magpataraning pang munisipyo, as in sa Bilog na Albay, siguro po ini dapat ang lakdangan tayo at sasabihin tang matawanan pakidoon tanganing mas lalo pang maprotektahan ining kapalibutan ta. Salamat po. Now, ang kuya po na sunod na question for everybody is manungod po sa mga informal settlers ta. Mga informal settlers, ano po ang programa nindo o legislation na pigahanda in kaso manggana ka mo o makabalik giraray sa pwesto para di sa mga informal settlers na ang kadaklan yaon sa mga main waterways sa mga salog o ano na kaistar na minsan yun nagiging kausakan flooding sa syudad. Ano po ang programa nindo para matawan taman sindanin mas dignified as in ligtas na istaran kami? Salamat po sa kaabutan. Bali po ang naiisip ko po dyan, ining mga informal settlers na ining yaon digdi sa Tuya, lalong-lalo na po dyan sa coastal barangays, yaon man po ako dyan nakaistar, kaya aram ko po ang namamatian man po ninda. So, kung sakali man po siguro kitang irerero kita sinda sa mas safe na lugar, isipon taman po siguro sa mga kabuhayan kaining mga tawong ini. So at least dudumanon ta sinda sa lugar na makakuha man sinda kisadiri nindang hanap buhay o kung sakali man matawan man sinda kihanap buhay kan sa tuyang gobyerno. Duman po kita malaog kung sakali man po
na ako makatukaw sa pwesto o dyan sa sanggunian na initututukan ta po ining mga tawong ining papaaralion man kung sakaling bakok na safe ang lugar ninda. So at least tawanan ta man giraray sindang kabuhayan as in matabangan sinda. Sa nga tanganing day man sinda magreklamo o sabiyo na pinabayaan lang sinda na pinaali lang sinda. Salamat po. Manood po dyan sa problema sa squatting na digi sa Tuya and sa ibang lugar gayon, Arog Bangkayan, na ining mga informal settlers along river banks, nagiging problema na lugod because para hanap ninda sa river bank, sa dayuto na sa salog, baha. So, igwa makataki mga lakdang na gigibo dyan sa mga gobyerno, but it seems na kulang sa ngipon para i-implementar ni Nusto ang ordinansa na bawal talaga ang illegal squatting and ini mga informal settlers di na magpara i-restart dyan. So, paano ito ma-enforce kimaray if in case igwa na kita ki ordinansa to that effect na di ini aralion na ining mga obstruction sa mga waterways nganing di kita pagparabahaon and masiguro na di na sila talaga magbaralik dyan sa lugar nila tao. Okay. Sa kuya po, magayunon na siguro paraan, tanganing maiwasan ta na magpabarabalik-balik pa mansinda. Sabi ko nga ni, gusto bago, isabay mansinda sa pagplano, asin ining mga barangay officials, tanganing maaraman ninda kung ano talaga sa plano kang gobyerno para sa inda. Tapos sabihin ta nang may plano ang gobyerno pero sa question mark sa kaisipan kang mga kasarditan, lalong-lalo na day ninda aram kung ano ang mangyayari sa inda duman sa lilipatan ninda. At least, pag tinawan nindang informasyon ining mga kasaradayan, asin kasabay sinda sa pagplano, ang mga kakaputan ninda masisimbagan ora mismo, asin day sinda magparaisip kung ano pa ang dapat nindang gibuhon kung yaon na sinda duman. In sa giraray, day itapag-alian sindang hanap buhay, pwersahon ta sindaman, sabiyon ta nang magpwersama ng gobyerno, pero dapat may karampatan man giraray kitang itatao sa inda, bilang at least makatabang man giraray kita pag-abot kang oras, na sa mga kabuhayan ka ini, dahil paglingawan, ta ining mga tawang ini, yaon dyan sa lugar na iyan, taaram kung may tingkakwaan sindang hanap buhay. Dahil man sinda mabalik kung wala man sindang nahanap buhay dyan sa lugar na iyan. Salamat po. Ang Bicol, pero po, pigtatamaan kibagyo nasa typhoon belt kita. And sabi bagangani, mas darong nagkukusog ang mga kalamidad na pwedeng sa parunta. So, sa parte tabi nindo, ano ang pwede tang gibuhon para sa to save lives and properties kung may mga anunsyo na kada bes madurulag sa mga tao kung sa ensayo ng mga lugar na dahil sigurado kung sinda madidiskwid o ligtas. So, ano po ang pwedeng maging lakdang para ma-mitigate ang epekto kan climate change and global warming, tabi? Sa kuya po, inot na inot, dapat tutukan ta mismo kung ano ang senhi kung mata kita tigbabaha or natural disaster, taday taman po ini may iwasan. Minaabot po ini. Pero kung paano ta po protektahan ang satuyang kapalibutan, siguro duman po kita mapuon. Ta ini pong pagbabaha o kung ano man ang calamity na nare-experience tangon yan, ini po dahil sa climate change. So at least magibukit ng lakdang tanganing mas madagdagan ta ang paproteksyon digdi sa mga kapalibutan ta. At least mahalagaan ta po sinda at pabalik man po ini sa tuya pag-abot kang oras. Ngunyan man po siguro kung umabot sa pagkakataon nakaipuan mag-evacuar, siguro dadagdagan ta po ang pwersaman kang sa tuyang mga koneksyon, private sectors, government sectors, tanganing po mas lalo pang mapadakol ang sa tuyang mga safe na evacuation center, lalong-lalo na po dyan sa mga tao o na naka-star digdi sa aran ni sa dagat. So at least po, nanta po muna sa pagprotektar kan sa tuyang kapalibutan, na pag-abot kang oras, iyo man lang po ini ang kausa kung ata dakol po ang pagbahadig sa tuya. Salamat po. Sa Giraray po, ako po si Benedict Hernandez Salamo. Ngunyan po siguro formal ta ng tigpupunan ng eleksyon.
sa lokal. Ngunyan po, siguro minaagad na ako sa Indo Kitabang na siguro, iyon naman po yung pagkakataon na may sarong independent body na maging boses po ang kasaradayan, lalong-lalo na sa Coastal Barangay, asin sa duman sa bulod na parte kan sa tuyang Legazpi. So, nga taman po siguro nindo ako botohan, inot na inot po, dahil lang po nindo ako pagbotohan, ta ako po barkada nindo, dahil man po ako nindo pagbotohan, ta may utang na buot ka mo sa kuya o may utang na buot ako sa Indo, asin dahil nindo ako pagbotohan, ta kapamilya nindo ako. Botohan po nindo ako, ta nagtutubod po kamo, na ang sarong Benedict alamo, makakatabang sa Indo pagabot kang oras, na dahil ka mo tatalikodan. Ngunyan po, napagpuon kayo ng election period, sisiguradoon ta po na madadangog ang boses nindo. Sa paglibot gusto ko po kamo mabistadohan na maray. And sa gararay, salamat po sa DCGB sa pagtao sa Muya Kitchansa, asin sa gabos pong pag-iriba ko mo niya na hapon. Basta Legazpi, alam mo na yan. Salamat po, and number 1 po sa balota. Alam mo na yan.